Associação Makiese. Essa que é a Nossa Senhora Angolana. Association Mama Makiese na Suisse, tala ntaba. Tozolia na biso. Elengi kitoko. Ah, Nzambe. O Deus é bom, o Deus é bom. Na ye, na ye. O Deus é bom. Aqui somos angolanos, estão fazer o quê? Associação. Associação Makiese. Estão fazer Tosangana, né? Associação Makiese. Associação Makiese, Tosangana. Tozotumba ntaba. Nkombo tuna yoka. Ana Angola, lwiza, lwiza mu Associação Makiese. Ana Angola, tudia, tuyukuta. Angola nsi eto. Tufeti yangalala. Amene. Toza mwana Nzambe. Tala, tala Makiese kiadi mbwaka koko. De Kikongo ke. Olha, Associação Makiese aqui na Alemanha. Estamos a grelhar aqui o coiso, a nossa carne. Vaca. Ela na Suíça. Vaca, onde? Não tem vaca. É carneiro. Carneiro, carneiro. Cabrité. Cabrité. Osala cabrité. Tala cabrité ya monene kitoko lokola biso. Tala cabrité. Kasi lobaka te. Cabrité. Mama Kiese. Yango oyo, tala ntaba totumba awa. Kitoko awa, kala te tolia na kwanga. Mama Kiese awa na Alemanha, tozosala ta, tokusunga ba mama. Olha, vamos comer o nosso cabrito. Cabrito, Mama Kiese Associação. Também tá aqui na Alemanha. Vamos comer cabrito com o quê? Com funge fardado. Sim. Funge fardado? Funge fardado, sim. É. Cuia bem, com chidungu. Ei, eu vou comer com molho de coisa. Nada, molho do quê? Espinafre. Nada. Ah, vai estragar isso, não vou estragar nada. Nada, nada, nada. Tem que comer isso só assim. Olha aqui, vou provar. Ai. Como já seco assim, com o quê? Com kwanga, funge fardado, com chindungu, é? Kwanga dila, e nkombo, ye ndungu, nolo die. Kutoma yukuta, Mama Kiese tomene gwe, e ndungu ye nkombo, ye kwanga. Tutoma dia toyukuta. Ana Angola, lukala muna kiese, lukatula nkindu mu nsi eto. Lutoma yangalala muna nsi eto Angola, ana Angola, luwa, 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 luyambula nkindu, luzolana. Luzolana, zola tulombele muna Angola, ana Angola. Ana Angola, tukala kiese. Tuka kuna Makela ye ku Luanda, tukulu ana a ngudi mosi, se dimosi. Luyambula vondana kuna Angola, ka tuzolele mambu momo ko, lukatula. Tala yeto ku Mputu. Nkombo tuna die. Nkombo ye kwanga ye ndungu. Di Luanda. Wagenda kuna Luanda. E salu kieno, zonza ye zonza. Zonza ye zonza. Ki luzonzelanga, eh? Ki luzonzelanga, tuzolana, tuzolana. Tuzolana ana Angola, tuzolana, tudia, twayukuta. Eh? E Angola, muna ye nzimbu zayingi, ana Angola itafwa nzala. Mu diambu dieki? Eh? Ka tuzolele mo mambu ko, lwakatula mo mambu. Wedi, tuzolana, tusadisana e mpangi zeto. Tuzolana. Luvana nzimbu, kwa owa kena nzimbu kuwa luvana nzimbu, eto kulu twakala ana mbote. Aya, aka kena kangalingi, kena ye sapatu ko mu malu. Kena ye nlele ko, e madia katu, mu diambu dieki? Tala yeto, nkombo tuna yoke. He, tudia ye ndungu ye kwanga. Viva Angola, camarada! Somos angolanas. Somos angolanas. É mesmo. Tem que viver livre. Angola é rico. Temos muito do nosso povo. Temos café, temos açúcar, mas o filho angolano não tá comer bem. Não tá comer bem. É isso mesmo. É isso mesmo. Vai ser muito grande. Olha aqui, nós aqui estamos na Europa.